Selamat datang kami ucapkan kepada tim Arsitek Kemenristek Sumatera Selatan, Bapak Haji Sunario.